Tere, mina olen Jakob ja sina vaatad uut kitarrikodu videot. Tänane video on pisut teistsugune kui tavaliselt. Täna on nii-öelda unboxing video, ehk siis uute asjade kaardist välja võtmise video. Kui sa veel ei ole lisanud kitarrikodu kanalile tellimust, siis tee seda kohe. Head vaatamist! Pikka aega olen tahtnud oma videote helikvaliteeti parandada, eriti just nende, kus ma midagi mängin kitarri peal. Ja nüüd on lõpuks see aeg, kui mul on kõik vajalik olemas. Esmalt on siis muidugi mikrofon. Ostsin Mäki EM91C, mis on siis kondensor mikrofon, ehk siis vajab lisaelektrit, et tema püüaks häält. Teeme ta lähti, vaatame. Kohe on kasutusjuhend, eks ole. Mikrofon, siis mikrofoni hoidja, väga mugav, käib siia vahele. Ja mille jaoks see kaadelväeks siin on, on selle jaoks, et kui minnakse pihta statiivile, siis mikrofon ei saa seda põntsu nii-öelda otse ja helifail siis ei saa rikutud. Ja siis on ka juhe, eks ole, õige ots läheb. Õigesse kohta, justi klõpsuga kinni, lahti ei tule ja teine ots läheb siis helikaardi sisse. Nagu enne öeldud, siis kindlasti on vaja lisavoolu sellele mikrofonile ja tegelikult üldse, et head heli kätte saada mikrofonist on vaja välist helikaardi ehk siis audio interface. Hetkel on tegu siis Euphoria UMC22, mis pidi olema siis nii-öelda soodsas hinnaklassis üks parimaid variante. Siin on kogu kraam, mis peab teadma, eks ole, kasutusjuhendid ja nii edasi. Ja siis on õige asi ka. Juhe siis käib siia, teine ots läheb arvuti külge ja siis mikrofon käib siia. Siin on veel lisa instrumendi sisend. Siit saad siis sätida, kui palju ta võtab sellest. Siit seda, kui palju võtab sellest. Ja see muudab seda siis, kui palju kõbaklappidesse tuleb sulle. Taga on veel monitorid jaoks. Ehk siis see, kuidas, mis reaalajas sulle tagasi mängivad seda, mis sa mikrofoni teed. Ja siit sellest nupust saab seda elektrit siis sisse ja välja lülitada, mis sellest mikrofonisse läheb. Ja siit eest on kohe näha, kas see 48 voltiselt tuleb või tule. Praegu on sees ja praegu on väljas. Ja mis oleks mikrofoni komplekt ilma statiivita? Sellega on siis kaasas kõige tavalisem pisikese mikrofoni hoidja. Seda meil vaja ei lähe sellepärast, et mikrofoniga kaasa tuli siis väga kvaliteetne mikri hoidja. Ja ülejäänu ongi kõik siis ühes tükis. Täitsa kena pikkusega mikrofoni hoidja. Päris öökindel tundub, ei lagune kohe ära ja ilusti siit saab kinni lahti keerata ja väga, väga kenasti pikaks läheb ka. Mis ma praegu märkasin on see, et see mikri hoidja ise hakkab suhteliselt kergesti vajuma, aga õnneks saab ilusti siit keerata selle kõvemini kinni, et ta oleks siis jäigemalt.